Royal Arctic Linep containerinik assartuiniarnera teknikkikkut atortorissaarutit nutaat atuutilerneranni kukkuluttornerpassuarnik kinguneqarpoq. Sinerissami Pilersuisup Pisiffiullu pisiniarfiinut nioqqutissat piffissaagallartillugu apuutinngitsoortarnerat isornartorsiorneqarpoq. Tassa malugisimavarput ilaatigut containerit illoqarfinni kukkusunik assartorneqartarneri, ilaatigut aamma containerit tammartut periarfeerunneqartut kingusinnerusukkullu nassaarineqaqqillutik. Pingasunngornermi juulip 19 Qanorooq aamma pinngortitami kateqqammersunik takusassaqarfiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigissavarput. Royal Arctic Linep assartuinini ajornartorsiutigaa. Tamannalu Pisiffimmut Pilersuisumullu eqquinerluppoq. Nioqqutissammi kingusinaarujussuarlutik tikittut igiinnarneqartariaqartarsimapput. Containerit 88-it juunip 26-aniit ullut 14-it tikillugit assartorneqanngitsoorsimanngikkunik illoqarfinnut kukkusunut usingiarneqarsimapput. Tamannalu Pisiffimmut eqquinerluppoq. Tassa malugisimavarput ilaatigut containerit illoqarfinni kukkusunut immaqa assartorneqartarneri, ilaatigut aamma containerit tammartut periarfeerunneqartut kingusinnerusukkullu nassaarineqaqqillutik. Containerit ilaat pilersaarutigineqartutut umiarsuarnut ikineqanngitsoorput, ilaalu umiarsualivinni uninngaannarlutik. Pilersuisullu pisiniartartuisa malugingaarsimavaat. Jamen, det har været et stort problem for os, fordi vi er jo Uagutsinnut ajornartorsiutaaqaaq. Ukioq naagaangat umiarsuit siulliit aatsaat tikittarput. Nioqqutissallu piffissaq eqqorlugu apuunneqartannginnerat ajornartorsiutaaqaaq. Qaqugulu apuunneqassanersut nalusarparput. Og vi ikke ved, hvornår de når frem. Pisiassammi pisiniartartunit amigaatigineqartartut nutaanngilisimasut igiinnartariaqarsimavaat. Soorunami maalaaruteqartarput, nunguttuartoqartillugu soorunami umiarsuit taama tulleriiginnarlugit ajornartorsiutigitillugit soorunami maalaaruteqartarput. Men samtidig har det jo også betydet problemer for vores Niuertutsinnut tamanna ajornartorsiutaavoq. Sooq nioqqutissat tikissimannginnersut pillugit pisiniartartunut ullut tamaasa nassuiaasariaqartarput. Containerit pilersaarutigineqartutut apuunneqartaleqqinnissaat Royal Arctic Linemi sulissutigineqalereerpoq. Tamannali sivisussaaq. Aaqqiiniarnermi sapaatip akunnerini marlunni tallimaniluunniit sivisussuseqarsinnaasoq Royal Arctic Line nittartakkamini allappoq. Det er ikke så betryggende, fordi fejlene har jo været sket siden april, maj, og hver gang Toqqissisimanarpallaanngilaq. Aprilimilu maajimilu kukkusoqartalerpoq. Tamatigullu oqartarput qaammatip tulliani piariissallutik. Juunimi aamma oqarfigaatigut juulimi nalinginnaasumik ingerlatsisoqaqqilerumaartoq. De varer, der bliver bestilt dertil, ikke er med. Royal Arctic Linemi sulisut pissutsit sukkanerpaamik aaqqiivigerusukkaat qulakkeersinnaavara. Tamatta neriuutigaarput kukkunerit massakkut 2-3 procentimiittut 0 procentimut appartinneqarsinnaanissaat. Isornartorsiuineq pillugu akissuteqarluni Royal Arctic Linemi pisortaq Verner Hammeken KNR-imut allappoq. Qaqortumi aqquserngit killingini eqqakkanut kuuffiit erngullu aqqutaat ukioq manna kingumut ulapputigineqarput. Inissiallumi ilaanni imeq kajortittarmat aaqqiivigineqarnissaa qilanaarineqalereerpoq. Filippus Karolusenikkut Alanngunnguami angerlarsimaffianni imeq kuutinneqartartoq ilaatigut kajortunngortarpoq. Ulloqartarpoq arlaannik kajarneranni, kajaqqanni. Maannakkut kajarnera qaamanerivoq. Kisianni kajarpoq taamatut. Angerlarsimaffimmi erngup kajortittarnera akisussaasunut nukissiorfinnut naammagittaalliutigalugu ingerlateqqittarsimavaat. Imertartariaqartarpugut tunkinik uuma illuatungaanut, illoqarfiup illuatungaanut. Taamaalilluta uagut nammineq imigassatsinnik. Una imernissaa kajungernannginnami aamma kajorujuttuugami. Kajorujussinnaasarnermi aamma ilaanni. Illoqarfiup qeqqani eqqakkanut kuuffiit aqqutaasa massakkut ulapputigineqartut saniatigut aamma erngup aqutai ulapputigineqalissapput. Naammagittaalliutigineqartartummi tusaaniarneqarlutik Qaqortumi erngup aqqutaanik iluarsaatinissaq ukiuni tulliuttuni marlunni ingerlanneqassasoq Nukissiorfiit Kujataani nunap immikkoortuani ingerlatsinermut pisortariallagaa Erling Lorentzen oqarpoq. Imerlumi kajortittarunnaassasoq inissiat ilaanni najugaqartut kissaatigisaasa annersaraat. Tassa pisariaqarteqarpoq assut. Tassa aamma imip kajorujunnerata kiinaatigut soorlu atsat Qaqortoq errortat aamma kajortittarnerit imaat nalinginnaalerami aamma taamatut. Ukioq manna ukiup tulliani 2019 ilanngullugu Qaqortumi aqquserngit killingini erngup aqqutaasa pisoqalisimasut iluarsaaneqarnissaat Nukissiorfinniit pilersaarutaasoq iluatsilluassasoq inissiami najugaqartup neriuutigaa. Ja, tassa neriuutiginarpoq, assut neriuutigeqqaarput aamma allatullu soorunami atuisutut aamma sullinneqarnissarput piareertariaqarami imaat, imermik kajorujuttumik taamatut imeqarunnaarluni. Qaqortumi illoqarfiup immikkoortuini tallimaasuni erngup aqqutaanik iluarsaassisoqassaaq. Angutit marluk angummik 62-inik ukiulimmik toqutsisimasutut aamma inuiartarinninnerminni filmiliorsimanerannik unnerluussut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani aqagu sisamanngornermi suliarineqassaaq. Toqutsineq Ilulissani siorna juulimi pivoq. Toqutsinermi unnerluutigineqartup aappaa ukiuni arfineq-marlunni isertitsivimmiittussassanngorlugu Qaasuitsup Eqqartuussivianit pineqaatissinneqarpoq. Unnerluussaasulli pinngitsuunerarluni suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqippaa. Unnerluutigineqartup aappaa qanoq sivisutigisumik pineqaatissinneqassanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Inuusuttut 20-t nunatsinneersut, Danmarkimeersut aamma USA-meersut pinngortitaq pillugu aasaanerani ilinniartinneqaleruttorput. Ilinniartinneqarnerat katillugit sapaatip akunnerini pingasuni sivisussuseqarpoq. Pinngortitamilu ilisimatuussutsikkut misissuinermik ilaatigut ilinniartinneqassapput. Aamma pinngortitami ilisimatusarnermut soqutiginninnerup annertunerulernissaa siunertanut ilaavoq. Sapaatip akunneri marluk siulliit Kangerlussuarmi ingerlanneqareerput. Sapaatillu akunnera kingulleq Sermersuarmi ingerlanneqassalluni. Maannalu angerfigeqatigiittut naggasiutigissavagut. Takornarianik angallassisartup pinngortitami angallamminilu katititsisinnaalernermigut periarfissamik nutaamik ammaavoq. Taassuma aappariit Nuummi najugaqartut siulliit ataasinngormat katitippai. Aappariit Christina Castañeda Hexhold, Jakob Hexholdilu ataasinngormat maani angallammik katipput. Katissimanerullu aqaguata ersiutai suli takussaapput. Frie, altså, jeg tror i det hele taget, det at blive gift var ret vidunderligt. Katinnertaa imminermini nuannersorujussuuvoq, kisiannili avatangiisinik taama kusanartigisuni katinnerput nuannernerulersippaa. Ataasinngormat sila atoruminarluni kusanarnerpaaffini takutimmagu aappariit imminnut angerfigeqatigiipput. Silalu anorersuarsimagaluarpalluunniit katikkiartorlutik aallarsimassagaluarlutik uinngortoq oqaluttuarpoq. Det har ikke været noget problem. Så havde vi taget det med storm. Ajornartorsiutaasimannavianngikkaluarpoq. Soorlu taamani Islandimi anorersuartoq katikkumagakku. Angallataatilik maannalu katititsisinnaanngortup Erik Paalu Jakobsen takornarialerinermik suliaqarnermini ineriartortitseqqiinniarluni angallammini katititsisinnaanngorniarluni kommunimut qinnuteqarami erngerlugu akuerivaat. Sapaatip akunneri marluk qaangiummata tassa ataasinngormat katititami siulliit misigisaqartippai. Namminerli aamma pissangamisaarsimavoq. Ja, det var jo første gang. Siullerpaameertussaagamami aamma oqaatsit eqqortut oqaatigisussaallugit unittoorpallaarnangalu kisianni iluatsilluarpoq. Katititsisalernissani qangali eqqarsaatersuutigisarsimavaa, ilami nuna taama angitigisumi sumiiffiit kusanartut amerlaqaat. Og når man siger ja til hinanden, så kunne det måske være sjovt, at Angerfigeqatigiinnermi immaqa nuannernersaavaqaqqa qaavani kangerlummi imaluunniit illuaqqaminni Qorlortup eqqaani. Ilasumi katittoqarsinnaanera killeqanngingajappoq. Katittullumi ulloq puigunaatsumik naammassivaat. Nammineq aalisariarlutik kangerlummi neriniartarfimmut pisatik tunniuppaat sassaalliutigalugillu. Ernerullu ullormi eqqaamajuagassaa. Min far sagde ja. Ataataga angerpoq kikkullu tamarmik qaqorteqqasunik milloorlutik. Visit Greenlandimi siunnersortaanerup Mads Daniel Skiftip pinngortitami katititsisalerneq takornarianut neqeroorutaasut ilaneqarneri qujarullugu ilalerpaa. Nunatsinni pinngortitami katittartut akuttupput, siornalu Nuup eqqaani Kingittorsuarmi angerfigeqatigiittoqarpoq. Sila qanoq issagaluarpalluunniit uagut angerfigiinnartussaasarparput. Aqagumullu silamik ilimasaarut imaappoq. Qaanaami seqinneqqaariarluni nujalissaaq ualineranilu siallillattaasassalluni. Ullup ingerlanerani anoraa sakkortusissaaq kujasik kangisimmillu anoraasuannguuttartussamik suffarissalluni. Tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmi ullaap tungaani nujallunilu siallissaaq kujasimmillu sakkortuumik anoraasuasartumik natsimanngikkuni anorsarissaaq. Ullup qeqqartinnaguli sila atorsaanerulissaaq ualikkullu seqinnilissalluni. Anorikillissaaq kujasik kippasimmik suffarissalluni. Arfineq-marluk 12-llu akornanni kiassaaq. Qeqertarsuup nalaani nujassaaq ullullu aallartinnerani siallillattaassalluni. Arfineq-marluk 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani Aasianniit Paamiut tungaanut seqinnissaaq sumiiffiilli ilaanni putsersinnaassalluni. Paamiuni ualinerani anoraa sakkortusissaaq avannaq kippasimmik suffarissalluni. Arfineq-marluk 12-llu akornanni kiassaaq. Kujataani nujanerussaaq arfineq-marluk 10-llu akornanni kiassalluni. Tasiilami nujassaaq ualineranili sila atorsaanerulissaaq unnukkullu seqinnillatsianngikkuni seqinnersinnaassalluni. Tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Ittoqqortormiini nujanerussaaq piffissallu ilaani kujasik kangisimmik suffarissalluni. Tallimat arfineq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi Qanoroomi takutissinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta Qanorooqartitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.